Sanggar Silibet memiliki visi dan misi. Antara lainnya HOBMSP. Ho-nya untuk olahraga, B-nya sebagai bela diri, M-nya membela kebenaran, S-nya seni budaya, dan P-nya yang terakhir. Ketika kita punya mainan silat, harus punya pengendalian diri. Untuk wadah sendiri kita ada dua. Yang pertama kita punya perguruan. Nama perguruannya Pencak Silat Intiraga Silibet. Kegiatannya khusus silat. Nah, kita punya wadah lagi namanya sanggar. Sanggar Silibet. Nah, begitu udah masuk sanggar, banyak kegiatan kesenian budaya yang kita mainin di situ. Ya diantaranya tadi, ya silat, palang pintu, hadro, marawis, gambang kromong, ondel-ondel, tari Betawi, lenong. Sampai baru tahu kalau jurus golok. Nek, palang pintu gado-gado nih, pengantinnya Korea, jawaranya orang Jawa. Kita bisa balik ke Korea kalau kagak menang. 이러면 한국 돌아가야 한다고요. Kalau kita udah masuk di Sanggar Silibet, kita harus saling asah, asih, asuh. Saling mengasah, saling mengisi, saling mengayomi sama-sama. Siapa namanya itu? Marah-marah mulu namanya. Bang, marah mulu bang. Babe dateng bang. Dengerin orang tua ngomong main HP aja. Turun nih kaki lu. Ngomong orang tua begitu. Dengan adanya seni budaya, kita nggak ngelupain kultur kita. Bahwa Indonesia itu nggak lepas dari budayanya. Ketika kita bermain di budaya, udah pasti otomatis agama juga ngikut. Makanya kita pakai agama kita junjung, budaya kita usung, agar anak-anak dan juga orang-orang yang bermain di seni budaya tetap menjaga etika, menjaga adab terhadap orang tua, dan juga untuk persatuan bagi nusa dan bangsa. Kalau lu mau tahu rumahnya Bang Sinan, jalan ini lurus ambil ke terus. Kalau lu mau tahu gue punya permainan nih namanya jurus silibet. Oh, jurus silibet bang. Buaya beranak tiga, warnanya belang dia berlari. Budaya harus kita jaga, kalau udah hilang kemana kita mesti mencari. Burung cendrawasih dari Irian mau dipelihara bisa dihukum. Terima kasih atas segala perhatian. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.